Damal ɗimmal ngal ko fii humugol dewgal ngal. O inni damal fii humugol dewgal ngal, farlaaɗi ka dewgal go'o ko walii, anngal okkoowo no tultina ngal. Ɗimmun ɗun bee kadi timma yeru, nayaɓal diinaaru waɗee teŋugol. Tammun ɗun bee ɗiɗo seedinoyee, tawa ɓen ɗiɗo non ko ɓe junnunɗal. Sifa ɗii ɗoo piiji ko ɗun tefetee, tamo naata e ngol tampintinagol. Sifa ɓee heeferɓe ko addi ka men, ko waɗay ɗun haa buy ronka desal. Farlaaɗi ka timmi ko luttiti kon, hoɗo bee e no aadinorii waɗugol. Ɗun ɗoo ko findintingol tanƴinotooɓe, ɓe yahay nokku goo ɓe janngoya, ɓe tanƴinoo no ɓe yi'irata no waɗee ton non, si waɗiraaka non haray, si ko julɓe waɗi haray sellaali. O annda farlaaɗi ɗin ko ɗin ɗon lanndetee yo timmine. Kono aada hoɗo kala e aada mun. Waɗi o inni, si ko Fuuta ka men tawaɗaa e kumal, a yi'ay ko labaa jaɓu maanditagol. A yi'ay tun anndaa mawɓe me'en, ko ɓe tedduɓe heewuɓe teddondiral. Wata tewto dariiɗo e harmingol, kala aada o inna jaraa waɗugol. Si tawii no e aada ko harminoyaa, annden no e mun ko dagii waɗugol. Goro ɓoggi e lanɗan fow ɓe wi'ay, hino harmi nde ɗun waɗetee e desal. No woodi woɓɓe ɓe innay goro wattaake, ɓoggi wattaake, lanɗan wattaake. Ɗun waɗi tawa ko ko ŋalɗini. Sikkaa ko e awmude o woni haa tawoyaale o nangii soobinagol. Woodi o immoo o yaha, o inna si ɗun ɗon pottinaaka, kanko o tawataake. Hara addugol non mise seeɗa hollugol goro, lanɗan, ɓoggi, ɗun ko ko dagii woni ɗii gimi hikkuɗi ɗoo. Dammolle si saanira ɓoggi taway, ɓe wi'oytaa ɗun hino harminangol. Go'o goo ɓe innay ɓoggol wattaake e ka humugol dewgal. Hara non dammi maa ɗin si ɗi haɓɓiraama ɓoggol, ɓe innataa ɓay ɓoggol waɗaama e majji ɗi harmii ɗi ñaamataake. No anndaa ɗun bonnataa ɗi. Si ko ñiiri defaandi waɗaa lanɗan, si ɓe ɓannana ɗun, ɓe jaɓay nafagol. Sa ɓanni, sa defi, a ɓanni ñiiri, a wi'i tawi lanɗan alaa, kamɓe tigi noddata lanɗan, no holli lanɗan jaka no dagi. Goro on hiɓe yeeyude maale wurin, buy maɓɓe no ƴakkude, na yawagol. Goro on ɓe yeeyay, ɓe ƴakkay, e lanɗan ɗan ɓe naforay, ɓoggi ɗin ɓe humiray, kono ɓe inna ɗin ɗoo si waɗaama e dewgal, ngal harmi. Ɗun waɗi ko huunde ŋalɗinde. Ni si tawii jooɗaama ka haɓɓo desal, hiɓe innude ɗun hino harmina ngal. Ɗun ɗaa on fow ɓe jaɓii no dagii, e ko hatta waɗen non ɗun e desal. Wota goɗɗo fijir ka diina me'en, mo no harmina huunde yo addu dalil. Mo no inna huunde, ɗun ɗoo dagotaako, ɗun ɗoo bonnay, yo addu dalil immorde ka Qur'aana maa ka hadis, ko holli hii ɗun ɗoo no harmi. Sinaa ɗun, haray ko jiiɓutugol diina kan, ko tawata ko huunde hulɓiniinde, no jeyaa e ko wattata goɗɗo keefeero, harmingol ko dagii maa dagingol ko harmi. Waɗi ɓurnaaɗo waɗaano yonaali dalil, bal hollu si taw ɓe arii haɗugol. Innugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e ngurndan mun waɗaano ɗun ɗoo, ɗun wanaa dalil. Nde tawnoo no woodi ko woodunoo fewndo maɓɓe, hara alaa fewndo men, no woodi ko woodi fewndo meɗen, hara alaano fewndo maɓɓe. Ɗun waɗi innugol tun Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waɗaano huunde, ɗun ɗoo hollaali ko dalil wonde awa nde waɗataake. No heewi sifa ɗin piiji, o inni si tawii le ko goonga no harminoyaa, haɗi woɗɗitoɗen kadi huutoragol. Si tawii ko no selli, goro, lanɗan, ɓoggi, ɗii ɗoo fow no harmi nde waɗetee e desal, haɗi awa wallinen ɗi sera, no wallinirɗen ko harmi kon non. Ɓay beere ka harminanoo yarugol, gila ɗon kadi harmuno huutoragol. Beere no harmi yarugol, non no harmiri jonnirgol nokkuure mun, no harmiri jonnugol oto mun yo adire, no harmiri haa ka lanni, hay hollugol goɗɗo ka makiiru woni, no harmi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, huɗaama e telen ka beere ɓe 10 ɓen, si ɓe tuubitaali ko yiite bonnge ɓe naatata. Hadiis on, Ceerno Mama Jang no fillii mo. Nde waɗi, mo no ñaama wi'i hino bonna desal, sifa ɗun woni ɗaɓɓito yeddotiral. Memmingol yeddotiral no toŋaa ka kitaabu e sunna selen waɗugol. Hino woodi ko haanoyɗen haɗugol, hara naa ɗun ɓeydoy yurnitagol, an wonɗo wi'ude goro e ɓoggi e lanɗan waɗataake. Kala neɗɗa ko ella mu'un haɗete, kono non ko si taw o jaɓay haɗegol. Allaahu yo huuru mo bee e me'en, kono danda mo ninsude ñande dara. Ɗun ɗoo ko damal ɗimmal ngal.